MCA wa Kachumi Thika Mucheke neerite ngavana wa Meru Kawira Mwangaza ati ethira kwi gintu kia mwinga ni rwikumio na kwairia atongeria na akari ba kaunti ya Meru nthoni. Akiaria Mucheke namwete ngerekana na ngavana wa mbere Peter Munya na wa beli Kiraitu Murungi, akimwira nchamba icio ili ciethirwe ikianwa ni Ameru kuumania na kuringa kibara na kuria guthikira mataro baritine bia ungavana. Nabo akari ba kaunti ya Meru niboritie munini wa rais Rigathi Gachagua kwithira akireka gukumira mantu yaigie Meru, akiuga mpangaratano cia Meru iretetwe ni ngavana wa Meru Kawira Mwangaza na ikathirirwa ndene ya kaunti ya Meru. Dennis Mugendi aina riboti ii. Kuumania na mwanki jwa nkucanio juria jwitite na mbere na kwithia kithaka kauntine iji ya Meru. Nandi MCA wa Kachumi Thika Mucheke ni ungi uria acumiritie werune kuya ngavana Kawira Mwangaza kirira gitina marii. Kambire antongeria betu ba Meru, especially ya ngavana wetu wa Meru, nwe ari na njukumu ya kugwatanithia Meru. Kwou mwire nainigie. Kethira nakwenda Meru yita bwea nainigie, na aranirie na atongeria bangi bara ba Meru, nontu twanke athuri Meru. Kwina MP kenda ba bathuri Meru, kwina women rep, na kwina senator, na we na athuri, na kwina MCA 68 ba bathuri Meru. Bau bonthe ni atongeria ba Meru, na nabwite ukara nthi nabo, bakona thina e Meru bo bakathiria. Mantu jaya kuringa kibara, kambire ngavana wetu na ayaike nthi. Nontu kwirawa muromo, ruthei rwenderie muromo. Kwou mantu jaja kwaria akiringa kibara, ngavana nayanigie. Nontu riria twamumpisa na kina Ruto na Gachagua ni baugire tukaripisi mama. Lakini nwe atamenya kethira ni kwathuki, ni kutabui. Na naracokere o thina iu ringi. Ntuku iria twari Lare, ndaibirue uu arume kenda. Ibo bathukitie Meru bakamititwe ni ciu. Murume ngavana, MP babathuri 10 bonthe buru, ni ciu biatumire bathurwa, ari. Ni atongeria uya uwe. Kethia ichu biatumire bathurwa kinya uwe kiu giatumire uthurwa. Na kumucokia au kanyuma ciegie mangavana bau kabere. Baba ari kuo mbere uuni ndari na, ndi na mbati nontu insavite ngavana baili na uwe Kawira iwe bathatu. Munya aanire nontu bwa kuua, nontu bwa ndatano, manjivuno. Na kinya Kiraitu aanire nontu bwa overconfidence, kuuga uuni nticindwa. Na kinya uwe, ngavana, ukaremwa igucoka, kinya gwe ukaana, nontu noyo njira witirite. PA woku nchamba mbithi, na acokie nkunyu. Itwari na Kimathi Gideon, baari bagwita antu batakinyairwa. Itwari na Mutia, igiita ria Munya, baari gwita antu batakinyairwa, lakini wari bone aria bari. So, Kiswahili kiuga, uria uri iguru mwetere nthi. So, ka nkumuromba uuni, ndi MCA wa Kachiu, itureke manjivuno, tukarie Meru yite na mbere. Mithika Linturi CS. Na mbite ya maingi mono riria twa impeach, aimbira, Kabwira atibwite uimpeachwa. Na amukaria mono. Lakini ntuku iria twari ara na, ni yaga kinya amurumire. Muntu atiumaa kiraro. Uga wira itu numaire kiraro. Na kumwira namenye MCA bati kimwe nawe, na muswani jwa kumwita jweja, gakona menemene Tekeri na Perezi. Na nkwire MCA baukwona bonthe, baba kuibaite wonka kiri uwe. Ka ngwakikishire Kawira, 99% buti nabo. Bati kiri uwe. Na wikinya 2025, watigwa kianini o rwami. Waukua wina bo, uti na mbi, uti nabo. Na impeachment ingi ikiakwija, Kawira itu mukai ukaana. Uti na mbati ma, ukaana. So mbere impeachment ingi yiya, uuni ndi mukuru ya, uria nkurite, ka nkwa advise itu. Be humble. Akari nabo ni bakwira munini wa rais Rigathi Gachagua narekane na siasa cia Meru kwenda igutetera ngavana Kawira Mwangaza, na ibo bainyi abakunyinyira. Tukarikana bwega kabisa Daktari William Samoei Ruto natwirire bwega kabisa kabonere Kawira ari incompetent kana atikumbana na mantu ya utongeria, bamua mutetheria we kenda acoka kaunti-ini ya Meru, bakithwana ciomba kurekebisha na aomba kugwatanira na atongeria bangi. Yeka bu buteani, Kawira narejire ndi ngugi iria cionthe akurita kaunti-ini ya Meru mwanka thaa ii, uti muntu umwea kaunti-ini ya Meru isipokuwa Kawira. Atongeria ma MPs bonthe i makatero, MCAs bonthe i rwana rwawe. Thaa ii aritwa rwana nontu arua rindi ibaronka nindi kabakurumanga nyontu ikauma ndamu ibu nto ubenga. Tafadhali Rigathi Gachagua, ukeya kwaramira Meru County, na ukiatha Mathira kana Nyeri, tutikwenda utwathira Meru County. Meru County twina atongeria betu ba Franklin Mithika Linturi, baria batutongeretie. No gia gwithira Kawira agathuka ciake ya wicitha kwaku Mathira, na arie Mathira nau pengine umuitire ni umbunge nau athae, lakini ti Meru County. Kinya Gachagua ni airethira aria arona tabia iria Kawira ari ayo na kuruma leaders bangi ba Meru. The Deputy President, ukeya utwatanithia Kawira Mwangaza turendete mucii. Kawira naa ni ro wau, kinya mwaka jumwe jutubuti muno. Mumiru umukinyangite wa mukinya mutwe, na wiga nkulu i mutine uri, twigutinungia mpala, no miaka ili itithira, utitamburu inya ngua, lakini makamba yaeta na akobia kau, na tumiwanu tuu, na kalomo kau kena rangi ya kumugutinunga. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru.